BSL, sain Cymraeg gyda is-deitlau cymorth. Hen Sinema'r Palace Stryd Fawr. Adeiladwyd y Palace Cinema ym 1935, wedi dylunio gan Sydney Colwyn Folks o Fai Colwyn. Daeth y sinema yn lle o leiaf 2 adeilad cynharach, un ohonynt oedd Banc y Metropolitan. Yn ystod gwaith dymchwel, deithwyd o hyd i Black Carreg, lle oedd llythrennau a rhifau wedi'u cerfio, o bosib gan Saer Maen yn ymarfer ei grefft ganrifoedd yn ôl. Gallwch weld y plac yn y wal dalcen uchaf, wedi gosod yn y gwaith cerrig o'r 1930au. Hefyd yn y wal honno, mae twll ffenast gyda gratian haearn bwrw sy'n darlunio wiwerod a pheinod mewn cangen neu coedan. Arallgyfeiriodd y Palace Cinema yn y 1970au i gynnal cyngherddau, sioeau theatr a bingo. Daeth dangos ffilmiau i ben yn y 1980au cynnar a throsglwyddodd yr auditoriwm i gynnal gemau bingo a ddaeth yn ei dro i ben yn hwyr yn 2012.